Santa Cruz paunanchanrayku, awqaykumanta qispichiwayku, Dios apuyku, Dios yayaq, Dios churiq, Dios Espíritu Santo, sutinpi, hinataq kachun. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi, hinallataq kay pachapipas. Sapa p'unchay t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna nuqaykupas nuqaykuman huchaykunata pampachayku hina. Amataq kachiriwaykuchu atiqayman urmanaykupaq, llallinraq tukuymanlimanta qispichiwayku, hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa gracianwan hunt'asqan kanki, apunchi Diosmi qanwan, warmikunamanta qullananmi kanki, wiksaykimanta paqarimuq, Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María, Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuniyku pachapipas hinataq kachun. Gloria yayapaq churipaq Espíritu Santopaqpas kachun, imaynan ñawpaq karqan, kunanpas wiñaypas, mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Iñini llapatipaq Dios yayapi, hanaq pacha kay pacha kamaqpi. Iñinin Jesucristo, sapan wawan apunchispi, paymi Espíritu Santo manta runa tukurqan, Virgen Santa Mariamanta paqarimurqan, Poncio Pilato siminmanta muchurqan, cruzpi chakatasqa wañurqan p'ampasqataq karqan, ukhu pachakunaman uraykurqan, kimsaniqin p'unchaypi wañuqkunamanta kawsarimpurqan, hanaq pachakunaman wicharipurqan, chaypin Dios yaya llapatipaq papañiqinpi tiyasyan. Chaymantan kay pacha p'uchukayta kawsaq runakunata wañuqkunatawanpas taripaq hamunqa. Iñini Espíritu Santopi, Santa Iglesia Catolicapi, santokunaq hukllachakuyninpi, huchakunaq pampachakuyninpi, aychaq kawsarimpuyninpi, wiñay kawsaypipas iñiytaqmi hinataq kachun. Much'aykusqayki sapayquya, waqchakuyaq mama, kawsayniyku, ñuqñukayniyku, suyanayku, much'aykusqaykitaq. Qantan waqyakamuykiku, Evaq qarqusqan wawakuna, qantan yuyarikamuykiku, waqaspa anchispa kay wiqi pachapi. Chaynayari mama, nuqaykumanta sayariyukuqniyku, nuqaykuman kutirichimuy chay khuyapayakuq ñawiykita. Chaymantari kay qarquy pacha p'uchukaqtin, qullanan Jesusta wiksaykimanta paqarimuqta rikuchiwayku. A llakipayakuq, a khuyapayakuq, a ñuqñu Virgen María, hinataq kachun. Noqa huchasapan, llapatipa Diosman confesakuni, wiñay Virgen Santa Mariaman, San Miguel Arcangelman, San Juan Bautistaman, Apostolkunaman, San Pedroman, San Pabloman, llapa santokunaman. Anchatan huchaykurqani yuyaywan, rimaywan, ruwaywanpas. Huchaymi, huchaymi, ancha hatun huchaymi. Chayraykun mañakuni wiñay Virgen Santa Mariata, angelkunata, santokunata, Apunchis Diosmanta mañapuwanankupaq. Hinataq kachun. Apuyaya Jesucristo, chiqaq Dios, chiqaq runa, kamaqni, qispichiqni, pinqan, chiqaq allin, chiqaq khuyakuq, tukuy ima hayk'ata llallispa munaypaq kaman kasqaykiraykulla, huchaymi yaya, huchaymi, ancha hatun huchaymi, qanta qisachasqaymanta. Kunamantaqa qullanan yanapaynikiwan wanasaqmi, manaña astawan qisachasqaykichu. Tukuy huchaman urmanaymanta ayqirisaqmi, allintan confesakusaq. Padre penitencianta llapa huchaykunamanta quasqantari uchukachisaqtaqmi. Kunan ari yaya, kawsaynita ruwaynita, ñak'ariynita wampas, tukuy huchaykunamanta chaskichikuyki. Imaginan mañakuyki ahinataq chiqa hatun khuyapayakuynikipi suyakuni pampachapuwanaykita, cruzpi noqarayku muchusqayki wañusqaykirayku. Qhapaq graciaykitari quwankitaqmi wananaypaq mana astawan huchaman urmaspa, qampa kamachiykipi wañuyni pachakama taqyanaypaq. Hinataq kachun. Much'asqa yupaychasqa kachun. Qhapaq qullanan Santísimo Sacramento altarpi kaq. Santísima Wiñay Virgen María, mamanchispas. Qallariy millay huchaq mana chankasqan ancha llump'aq Concepcioninpas. Much'asqa yupaychasqa kachun. Hinataq kachun Jesús. Khuyapayakuq Dios, allin cristianokunata ruwawayku. Hanaq pacha kusi gloriaykimanri wiñaypaq pusapuwaykutaq. Hinataq kachun. Dios yayaq, Dios churiq, Dios Espíritu Santo sutinpi. Hinataq kachun Jesús.